Jay wil my bluff, Jay. Hou op man, Jay. Laat hy hond jou nie aansteek nie. Is dit die ander hond wil my bluff? Maar ek het chocolate geëet, kan. Ek het chocolate geëet, maar 'n vanilla flavor. Laat ons die dinge verskil kry nie. Jora bra, ek het nie geslaap nie. Ek is gisteraand like around 9, 10 o'clock vaker gebel van my vriend Babes. No, Babes is alles, sy was a lesbian, maar currently sy da oukie. No, by my Babes is nog agita. As Babes sê ek is mooi, sy is gay. Ek sê my vrou, ek wil vra nie, kyk, as a lesbian vrouwmens vir jou sê, as like 'n ander mansmens sê, hy is mooi, is die vrouwmens gay of straight? Ja, verstaan jy? Maar ek voel, as 'n vrouwmens wat van vrouwmense hou, vir my sê, ek is mooi, sy is gay. Want sy is 'n outie. Ja, van 'n outie kan my nie sê ek is mooi nie. Sy is gay, joh. Sy nga van my outie. Hoe nga outie van outie? Sy sê mos jy is 'n outie. Maar ander keer ek het 'n video gedrop wat sê ek smaak 2 lesbienne en hey, sometimes the cop of me, it's hug out. It is hugging out. Hey, Jaife. Owens, ek het 'n 50. En die 50, ek het net 'n 20. Ek gaan koop 2 bags. Een bag ek rook om nou. En die ander bag, ek kom rook om. Ramatex se fooi. Meeste mense wat Ricky se show kom enta kyk, julle sê busy. Julle sê 8 o'clock, 6 o'clock, 5:30 busy. Dat is die busy. Maar meeste mense wat Ricky se shows enta en Windhoek sal weet die fooi. It's a ek het ook memories met die fooi, bra. Oh. Ja, ek het ook memories. But anyway, wat ek wil sê is, ek het 2 bags. Ek het daar 20 en die 50. Die 50 is my vriendin se 50. Ek het hom gevat. Dan ek gaan spend $20. Ek gaan gee haar $30 terug. Verstaan jy? Ek gaan gee haar $30 terug. Nee, jy moet gaan tijger. Je moet gaan tijger met haar 50. Dat is dronk. Oké, ik is nog niet dronk, niet. Ik zie, like, Koromanska, Korokais en dat, ja, ik is er nou. 5 Lianas. Met die 5 Lianas. Als ik nou dat Zoligi rook, alles al 110% is. 110%. Verstaan je? Dat is al nou die ding is. But anyway, currently, Murufes eneni. Ik ken ook niet wat ik ga zeggen, maar is echt wat ik ga zeggen. Ik voel lekker, Owens. Ik voel lekker. Ik ken het niet. Als ik hij zo nou moet roken. Yo, moet ik straight voor de koude shower gaan vatten. Jera, Jesus. Yo. Dit is een kaklach. Dat is nou een kaklach. Dat is een kaklach. Kom ons zoeken. Like een nieuwe lach. Oké, dat is ook een kaklach. Maar als je van mij krijgt, je zal me nog nooit in mijn rechterlach krijgen. Van mijn rechterlach, nee, hij maakt die sound. Als ik voor real lach, hij maakt die sound, bra. Ik heb net daar gezegd van lach, maar stel van die hele lach nee, is in die maag. Ik heb me dit geleerd.
Ik was altijd in die klas in. Denzel het langs aan mij gezet. Every fucking period. Denzel het langs aan mij gezet. In Bossa, ik lieg bij jou niet. Het was net niet met kak aangehaald. Nou, ik ga niet klipperd in die klas lachen. Zo, ik heb me gaan trainen om in die maag te lachen. Zo, ik lach altijd in die maag. Like, mijn rechte lach is in die maag. Wat zeg je? Wanneer ik in die maag ga lachen, laat ik niet uit gaan jumpen uit die klas. Want Denzel was een funny guy. Ik zal niet met jullie liegen. Denzel was een funny guy, mijn bra. Hij was een naam van een chak. En dat was de andere Cherry. Hey yo, Masakon. Ja, Jay. Yo, passenpoes. Hoor Jay. Ja. Konde, jullie staan net erin. Jullie reden ook om ik zei met mensen, kom ik los chillen. Ik zal, als ik weer terugkom, stap voor jullie aan het ding erop. Maar voor nu, let me just switch off my